Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Public emergency Nagaland laga Eastern laga six districts pra impose kuri kena thaka kuntu central government pra Frontier Nagaland Territory issue to address kuribole napare nimite 20 regional legislators pra Eastern Nagaland People's Organization ke appeal kurishe ki March 19 te meeting propose kuri kena thaka defer kuribole. Eastern Nagaland Legislators Union pra ENPO laga president ke dia laga letter te koishe ki, tai khan etia Delhi te stationed ase central leaders khan logote Frontier Nagaland issue opor te discuss kuribole. Tai khan mention kurishe ki tai khan appointment rukhi ase koi kena. ENLU laga secretary Lima Onen Chang pra koishe legislator laga letter koishe ki circumstances dia te convenient tentative date, time aro venue takhan la pra intimate kuribo meeting nimite. Hoilebi ENPO pra Legislators Union laga request decline kurishe aro letter te state kurishe ki bishi deri discussion kuria pichete unanimously decide kurishe ki proposed meeting tu fix bus hisab te jabo. Jani paishe ki ENSF pra 14th March 2024 te meeting Tuensang te convene kuri kena thaka 19 March te postponed kurishe. ENLU members khan laga convenience consider kuri kena sob 20 members khan etia New Delhi te thakia nimite. Election Commission pra ahi thaka general election opor announce kura homoi Kohima Deputy Commissioner aro District Magistrate Kumar Ramnikant pra Saturday te Kohima te sob licensed arms holders khan ke arms aro ammunition khan sobse osor police station te deposit kuribole direct kurishe March 30 tak. Lok Sabha election aha samai te DC pra order issue kura tu Election Commission laga guidelines under te dia laga ase. Order te koishe ki deposit kura arms aro ammunition tu police custody te rakhibo, results declare kurina ek hafta tak te. Tate state kurishe ki each depositor pra receipt pabo, officer in charge logo pra, respective police station pra kun proper records rakhibo arms khan laga safe custody nimite. Tate aro state kurishe ki directive dia ke comply nakura khan arms licenses khan laga cancellation hoi jabo aro penal action lobo law hisab pra. DC pra aro Model Code of Conduct enforcement laga announcement tu Election Commission pra general election lobole dates declare kura pichete dia laga ase. Code of Conduct tu immediately effective hobo aro Kohima district pura te apply kuribo election process khotom nahua tak. Tai pra sob political parties, prospective candidates, government departments aro public khan ke guidelines opor strictly adhere kuribole koishe aro district election machinery ke cooperation dibole mangishe election tu peaceful hobo dibole. Nagaland laga Mesh Metal Band K3M koi kena third edition Rocka Rolla Music Award te Best Metal Single jiti kena aji Dimapur punjishe. Etu award jiti opor Hornbill TV pra band members khan ke kotha kurishe. Aibi etu laga ground report sabo reporter Atona Lode. Nagaland nimite ekta bhal khobor, third edition Rocka Rolla Music Awards te Nagaland band, Nagaland represent kuri kena Guwahati te takan jua kali etu award ceremony te takan best metal single jiti kena itya yate Nagaland te Dimapur te wapas ahise aro yate takan laga band members logote bi mohan kotha kuribo. Bishi bhag ajikali music genre bi alag alag ase, hoile bi rock and roll nohoile bi etu metal musician artist khan ke bi bishi nadikhe, hoile bi aji mohan aro ekta metal band ke dikhibo pari ase. Chuli bi eneka band khan toh bishi bhag toh metal rock band khan toh chuli bishi lamba puke toh. Anyway, etu apni khan laga etu Rocka Rolla Music Awards laga opor te bi olop janibole mon ase. Etu actually etu ki laga awards ase? Rocka Rolla etu music award toh hoile one of the biggest awards, music awards in the Northeast. Aro etu Guwahati para every year loi. Acha, acha. Okay. To etu Rocka Rolla laga music awards te kiman categories nishina ase aro kiman states band khan ahina etu nominate kuri kena select kuri la ase? I think etu 17 categories te thakise etu. Aro ama khan toh K3M, by the grace of God, ama khan pasta category te nomination hoise. Aro Isor morom para ama khan etu ekta best metal single te ama khan win hoise. Acha, mane etu Rocka Rolla tu purely on metal and rock laga ase mane? Oh, hoi, etu tu purely rock and metal ase. Thik ase, so osor logote bi ekta hudi sabo, apni khan laga band la opor te olop janibole mon ase, etu age te koise K3M aro etu music apni khan la music laga opor te bi bishi bhag apni khan etu original he play kuri na, na keneka ase? Thank you so much. We are K3M and we are a mass metal band. And then, yeah, we play original as well as cover songs. And K3M tu 2008 te form kora laga ase. Yes. 2008 te form kuri kena itya tak apni khan 2024 tak etu survive kuribo para tu bishi bhal kotha. Apni khan laga band te kiman members ase? Etu band members tu four ase, yeah, including our band manager here. Yes, and then a team member also there, management team. Yes, two. Etu apni khan itya etu Children of Laser God koi kena etu apni khan play kuri na ahise koise, to etu la meaning tu alop janibole mon ase. Children of Laser God tu ki la hisab te lyrics tu? Actually, Children of a Laser God is about, you know, children with special needs. It portrays the plight of the children with special needs. Etu, actually, I was inspired to write this song because I had a brother, late brother, who had a medical condition called cyclothymic disorder, no? Etu thaka, etu para, etu manu para, you know, social marginalization eman thake na, bhal para etu alag different view kuri thake na, etu nimite etu they are second to none. So we should treat them with equals. Etu hisab te na, etu inspire kora likha laga ase. Yes. Anyway, to yate sir logote bi ekta experience apni khan etu first time eneka music awards te participate kuri ase na, aro experience bi keneka thakise? Acha, thank you for this time. Etu moikhan last year, maybe August, no? August te bi Governor's Award te tate nominate kurise aro this is the second time, I think, for us. To tate even participate kuri kena ekdam we had a great experience. Aro mohan ekdam enjoy kuri kena, organizer khan para bi ekdam khushi pai na mohan tate ja to na, khushi pai na mohan ekdam aram se sob ki ki hoile bi ekdam smoothly jaise. Aro etu program te ami ekta personally experience kura toh, I witness a lot of good band. Tahan gana bi ekdam strong para tahan ami khan ke entertain kurise. To ekdam tahan organizer khan bi thank you koi dia ase. Aro yes, really we had a great experience. Thik ase. To ine ektu ajikali bishi bhag tu rock aro etu metal khan tu bishi bhag tu band khan bi bishi nathaka hoise. To apni khan tu 2008 pra form kurina itya tak ahina ase. To etu music laga opor te bishi bhag tu metal nohoile bi rock koise koile ekta dirty music nisna bi kunba manu koi. Etu tu ekta ena koi. To etu laga opor te nohoile bi aro youngsters khan ke music tu genre tu alag alag ase, nijor laga taste opor te ase. To etu youngsters khan ke bi apni khan etu itya tak iman diri survive kuri kena, iman bonding thaki kena continue kuribo para la to kinika ahise aro ki message dibole mon ase? Youth khan laga message to ami khan la frontman pra dibo, hoile bi ami khan manu khan pra dirty music koa to ami ekbar kobo mon ase. Music to metal hoile bi alag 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 genre thake. Aro metal doesn't mean etu biya ase koina nohoi. Moi ekta metal bajai kena ekta positive message bi dibo pare. Etu nishina ekdam norom music bajai kena sabse worst negative message bi dibo pare. So it's not about the genre. It's about the message in the song. And it's about our attitude. Okay. Acha, apni ekta message nohoile bi add kuri dibole mon ase? Okay. Dream big, you know, stay humble, and then, you know, work hard. Yes. And then, you know, stay away from substance abuse. That's for the youngsters, yes. Thank you so much, mohan ke time dia karne. Itu ase K3M koi kena, itu metal band ase, Nagaland pra represent kuri kena, one of the biggest itu metal music awards te participate, takan ke nominate kuri kena, best metal single itu jiti kena, itya yate Dimapur te ahi jaise, aro ekta bhal khobor tu, Takan iman sal 2008 te form kurina itya tak bi takan laga band tu nabhangi kena itya tak survive kuri kena takan music laga takan laga genre hoile bi loi kena itya Governor Awards bi paise hoise aro itya North East te Rokarola Music Awards te jiti kena itya wapas ahi ase. Enika khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hare with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur. Itya moikhan kata break ekta loina abo, apni khan sai thakibi. Hello, Sia, Ikra. So good to be back. How have you both been? We are fine. How was your football camp? Was it fun? Oh, it was super fun. We played a session with Bhaichung Bhutia. That was amazing. The rest of it wasn't as much. Bhaichung Bhutia? Wow, that's amazing. And why wasn't rest of it fun? Well, mostly we were busy with practice sessions. But since it was our first trip away as senior grade, boys wanted to have fun. One evening, Leo and Veer really pressured me to pickpocket football memorabilia from the stadium. What did you do then? I had to make excuses every day to get away. It was quite hassling. I'm glad the trip is over now. Max, was it easy for you to resist peer pressure? Honestly, it was not. There were times when I thought maybe it's better to do as they say. But then I kept reminding myself that I was there to play football. I wouldn't let anything hamper my chances to make it to the state team. Focusing on what I really wanted helped. So proud of you, Max. Talking of peer pressure, I got into a little situation myself. Really? What happened? So, Lena, Soma and I had gone out for a movie. After the movie, we went to a cafe and both the girls really forced me to try a cigarette. Oh, I too faced a similar situation last month. What did you say then? Well, I resisted a lot, but then they wouldn't listen. So, finally I took one smoke. It felt horrible. I wish I knew how to get out of the situation. This is peer pressure in substance abuse, alcohol, cigarettes, and drugs. But do you know there's peer pressure in body image also? What's that? It is when friends or other people force you to look or dress in a certain way. I'm often told to dress like a girl. That's not nice. No one should decide on how we dress. What do you do to deal with this pressure? I just give importance to my likes and dislikes. After all, I know myself the best. Of course, it also helps to have lovely friends like you and Sia. Like my classmates keep telling me that Tenzing really likes me and I should go on a date with him. They keep saying it's high time I had a boyfriend. Almost everyone has one. It's not a competition. Exactly. Besides, I don't even like boys. But that's none of their business. When friends force us to engage in romantic or physical relationship, that is peer pressure in a relationship. I think it is best to be ready with strategies to combat peer pressure. And no matter what, we should stand by what we think and feel and not go with what others say. डर मत, tiger है ना, black tiger cement. डर मत, टाइगर है ना, black tiger cement. Welcome back. Election Commission of India pra upcoming Lok Sabha election laga dates announce kura piche te Chief Electoral Officer Pradeep Kumar Jha pra koise ki plan toh sob voters khan ke accommodate kuribole laga ase aru kun bi left out na kuribole. Chief Electoral Officer pra inform kurise ki roughly 60,000 manu nishina Manipur laga 10ta districts laga relief camps te ase. Same time te manu khan displaced hoi kena friends aro relatives khan logote thaki ase aro tai khan constituency karne vote kuribole nimite. Chief Electoral Officer pra koise ki idea toh sob manu kun displaced hoi kena ase tai khan ke vote dibole allow kuribole proper survey kurina ase aro ekta ID form displaced manu khan nimite circulate kuribo aro official website te bi upload kuribo koina janaise. As I just mentioned, that our information is that roughly about 60,000 people are staying in the relief camps in 10 districts of our state. At the same time, there are people who are displaced and they are staying with friends, relatives, or they have made their own arrangements. So in these cases, to ensure that they get to vote for the constituency where they are enrolled. So the first step which has been taken is that they are to be considered as the ordinary resident of the place that they originally belong to, from where they have been displaced. So once that is done, then the second thing is to take their option by giving them a choice of polling station, whether they would want to vote at the special polling station which is to be notified for a cluster of relief camps or their original polling station. Why we are giving this option is that we are aware that many people, let us say from inner parliamentary constituency, those who are staying in the areas bordering the hills, and some conflict is still going on there, or because of certain apprehensions, they are not staying there permanently. They are staying there in the daytime, evening time, they are coming back and staying in the relief camps. So on the day of election, they may want to go back to their original village and cast their vote there. And we are going to set up polling station at the original places also, we are going to set up the polling station. At the same time, those who are apprehensive and they want to vote at the polling station, so we are making that arrangement as well. So the idea is that every person who is displaced, we do the proper survey. There is one ID form which is going to be circulated. We are going to put it on our election website, district's website also, and through print and electronic media also we are going to publicize it. So through that, we will be doing the survey of the total number of voters and where they would like to vote, and accordingly special polling stations will be set up, notified. The process is already on, and in coming few days, the entire exercise would be completed. BJP laga Overseas Friends UK khan car rally ekta organize kurishe London te, tai khan laga support dikhabole PM Modi ke Lok Sabha polls 2024 aha homoi. Rally tu Cooch Leva Patidar Samaj Complex North Hall te loishe aro BAPS Swami Narayana Mandir Niatan te khotom hoishe. Rally te 250 cars opor participate kurishe, tai khan laga support BJP aro PM Modi ke dikhabole. Britain diaspora laga members kun khan rally te part loishe, tai khan Indian tricolor aro BJP flags uthai kena thaka dikhi paishe. Etu homoi UK parliamentarian Bob Blackman pra India laga 2024 general elections tu sobse bishi dangor democracy exercise kura koishe. Aro bi mohan kata break eta lobo, apni khan sai thakibi. Sapa nahua khana aru pani kha karone diarrhea, cholera aru typhoid nishina bimari hobo pare. Bacha khan ke diarrhea hoa to bishi bar sapa nahua pani kha karone hoi. Diarrhea to thik pra nasaile to jan bi jabole pare. Inika bimari pra ami khan laga gao te lagi thakia vitamins aru minerals to bishi komti kuri de. Diarrhea nishina bimari ke manage kuribo karone hodai pani khai thakibole lage. Aru chotu bacha khan ke diarrhea hoi jaile bi breastfeeding to kuri thakibole lage. Itu logote hoshiar thakibi aru hodai sapa dikshi aru sapa pani hi cholabi. घर जल प्रतिरोधक सीमेंट से नहीं बना तो पड़ेगा रोना। पानी घुसने से कंक्रीट कमजोर हो जाए। Star weather shield cement खराब मौसम में घर वेदर प्रूफ बनाए। Star weather shield जल प्रतिरोधक cement, weather proof घर। डर मत, टाइगर है ना, Black Tiger Cement. Welcome back. Saturday din te Silchar laga District Sports Association te galleries laga foundation stone lay kurishe. Assam Cabinet laga decision Silchar te rakhishe aru rupees 10 crores DSA ground te galleries nimite earmark kurishe. 5 crores release kura te DSA authorities aru Cachar District Administration pra Silchar te incomplete stadium complete kuribole kam shuru kurishe. Media ke address kura homoi DSA Silchar laga President Sibabrata Dutta pra khushi ki tai khan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ke thanks janaishe 10 crores grant kuri dia nimite. Itia nimite 5 crore release kurishe aru kam khutum hoina utilization certificate submit kura pichete region laga manu aru ground laga infrastructural development nimite 5 crore bi release kuri dibo koishe. আজকে আমাদের এই প্রোগ্রামটা আমরা বিগত দিনে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর হিমন্ত বিশ্ব শর্মা এসেছিলেন যখন ক্যাবিনেট মিটিংয়ের সময়, তখন উনি ইনফ্রাস্ট্রাকচার ডেভেলপমেন্টের জন্য আমাদের ডিএসএ স্টেডিয়ামের জন্য বরাদ্দ করেছিলেন 10 কোটি টাকা। সেই 10 কোটি টাকার 5 কোটি টাকা ইতিমধ্যে কাজ শুরু হলো আজকে। তো আজকে যে কাজ শুরু হলো, আমরা অতি আনন্দিত এই কারণে যে আমরা জেলা ক্রীড়া সংস্থা এই টাকা দিয়ে আমাদের জেলা ক্রীড়া সংস্থার যে স্টেডিয়ামটা, সেটা পূর্ণাঙ্গ রূপ পাবে আমরা আশা করছি। এবং খেলাধুলার উন্নয়নে আমরা যেভাবে সচেষ্ট আছি এবং আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যেভাবে খেলাধুলা প্রসারের জন্য নিজেকে জড়িয়ে রেখেছেন, কিছুদিন আগেই আপনারা দেখেছেন খেল মহারণ করলেন এবং সারা স্টেটে, আসামের পুরো জায়গায় কোনায় কোনায় জিপি লেভেল থেকে হাইয়েস্ট লেভেল অবধি পাঁচটা ডিসিপ্লিনে এত সুন্দর খেলা হয়েছে এবং সেখান থেকে অনেক খেলোয়াড় বেরিয়ে আসবে আমাদের আশা। এবং আমরা জেলা ক্রীড়া সংস্থাও সেই কাজেই ব্রতী রয়েছি। আমরা মনে করি এই ইনফ্রাস্ট্রাকচার ডেভেলপমেন্টের মাধ্যমে আমাদের ক্রীড়া জগতে একটা আলোড়ন সৃষ্টি হবে এবং যেভাবে আমাদের মুখ্যমন্ত্রী এবং এইখানের জনপ্রতিনিধি, আমাদের মাননীয় বিধায়ক যেভাবে কর্মতৎপর এবং আমাদের এই ফান্ডটা রিলিজ করার জন্য ওনারা যেভাবে সচেষ্ট ছিলেন, আমি সবাইকে আমার জেলা ক্রীড়া সংস্থার পক্ষ থেকে আন্তরিক ধন্যবাদ ও কৃতজ্ঞতা জানাচ্ছি এবং আশা করব যে ক্রীড়ার উন্নয়নে ওরা আরও এগিয়ে আসবেন এবং এই স্টেডিয়াম পূর্ণাঙ্গ রূপ পেতে আরও অনেক অনুদানের প্রয়োজন রয়েছে। আমরা আগামী দিনে আমরা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আবারও আবেদন করব আমাদের এই স্টেডিয়ামটাকে একটা পূর্ণাঙ্গ রূপ দেওয়ার জন্য। আমি এইটুকু বলেই আজকে সবাইকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আমাদের খুশির দিন, আমরা এইমাত্র এটা কাজের শুরু হবে, আজকে থেকেই আমাদের কাজ শুরু হয়ে যাবে। কাজেই আমরা আশাবাদী খুব তাড়াতাড়ি আমরা এটা শেষ করে বাকি যেটা ইনফ্রাস্ট্রাকচার ডেভেলপমেন্টের 5 কোটি টাকা রয়েছে সেটাও আমরা পেয়ে যাব। এটা শেষ করে ইউটিলাইজেশন সার্টিফিকেট দেওয়ার পরেই আমরা বাকি টাকাটুকুও পেয়ে যাব, এই আশা। Etia karne iman ase, sai thakibi Hornbill TV.